Makanya magi tau panrita nanjurkangi makkibbuaki wirid. Yasengnge wirid, itentukangi jumellana sikkiri'e, ipitte tu kega sikkiri ibaca yang ada hadisnya. Jadi itu kega sikkiri engka hadisna, engka mana? Subhanallah engka, alhamdulillah engka, la ilaha illallah engka mana hadisna itu. Cuma jumellana ibaca, sibawa wettunna ibaca, ketika kita sendiri yang menetapkan, iyanaro riaseng wirid. Dan itu ditelatenkan, ipannennungengi. Jadi idi, misalnya maggalungi, makkeda iya wettukku, weddingnga massikkiri istirahat, tette sekopi, okkopi ro tabacai. Jadi iyatu idi meni tentukangi wettunna sibawa jumellana. Iyako makkedani 11, 11. Iyako makkedaki 70, tapi tapannennungengi iyaro. Aja nakkeda 70 essoe, baca tellu mani. Sanna masagena-gena siwettunna nabaca si 300. Tennia iyaro, de nakkoro. Sikir umum iyatu. Jadi akkibuaki misalnya, setiap selesai sholat subuh ibacai istighfar e 50 atau ibacai 40. Setiap selesai sholat subuh tapannennungengi. Namo maga reppata tabacai. Tapi kecuali tallupaiwi. Tallupai bacai. Biasa tu engka puraki Allah, de usempa baca, nak wallupaiwi. Ah, pada saat tingerang langsung tabaca. Langsung ni tabaca ko tingerangi. Aga naseng Nabitta, orang yang melupakan wiridnya, kemudian dia mengingat dan dia membaca saat dia mengingat, itu sama ketika dia membaca di saat dia menetapkan waktunya. Iyatu barakka'na ko engka wirid. Ah, supaya magai terjagaki pole ko sikkirie. Jadi tapegai wiridta aja nasirupami. Ya, aja nakkeda istighfar bawang. De. Misalna ko puraki massempajang subuh, ya ko mega wettu masagena wettue, wedding baca istighfar 100. Tapi istighfar yang paling bagus itu Sayyidul Istighfar. Cuma de mi tulle baca 100 ko tau mareppa. Ko Sayyidul Istighfar. Makanya, ya ko Sayyidul Istighfar tabaca, namo akka tellumi atau akka pitu atau akka ciceng, tapi pannennungengi. Aja nakkeda ibaca makokoe, baja de sina to sampa, oh, maka tanapa sina baca de. Jadi usahakan setiap waktu. Aga gunana iyaro? Supaya kita terjaga dari sikir. Jadi supaya terjagaki. Makanya sikir sebelum dan sesudah sholat, sikir pagi dan petang, itu supaya iyaro tauwe dena leppa pole sikiri. Kan engka tau, Pak, dena pada ko ahli sikir memang, dena pada ko ahli sikir ya. Ada namanya itu ahli zikir. De metto nengka naleppa atinna massikkiri. Iyo po idi ko depa nirulle dapi iyaro. To makkibbuana. Makkibbuana jadwal, makkeda iyana pura massempajang loro. Engka tu biasa wappagguruangeng. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim, akka 100 ko subui. Iya ko pura massempajang loro, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Iya ko pura massempajang assara, Rabbisyrahli sadri wa yassirli amri. Itu masing-masing 100. Iyana riaseng wirid, Pak, Bu. Iya ko de tulle mabbacai 100, makkeda iya de usempa ko 100 i, 50 na. Iya ko de tusempa, namo 11 mi. Magi na made de 10. Makanja sikkiri e ko ganjil i. Iya. Makanja engka palabai 3, 7, 41, 77, kemudian 99, kemudian ada yang baca 100. Iya ko 100 biasa tu engka passiona. Seperti itu, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34. Gennani 100. Nasaba nabacai Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Engka pake iyatu. Pada iyatu salawa'e, biasa ko nabaca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sebenarnya itu sudah masuk ada satu salawat. Makanya ko nabaca 99 itu sudah cukup 100. Tapi ko napagennai 100 berarti 100 ciddi. Ah, begitu. Jadi itu ampai, sikir-sikir itu penting. Apalagi anak-anakku yang masih dari pesantren, nasaba iya tu ko pesantrengnge engka memang to tu wirid. Apalagi kalau yang dari gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara itu ada wirid sesudah sholat. Itu dibaca. Jadi cuma kadangkala tau itu, Pak, nasaba nanggai makkeda metta ladde, terlalu lama. Jadi baca, kan manessa iyaro, istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir. Dua memang to haddesa'na iyatu. Makkedai Nabitta, nigi-nigi bacai la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in qadir, akka 10 ko arewengngi. Iyanaro areweng nalai tau panritae makkeda ko mangaribie itaro, siba akka 10 ko elei. Iyanaro itaro ko sempajang subue. Jadi ko to pura massempajang subuh, ibacani la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in qadir, akka 10. Magi nakka 10? Narampei Nabitta ri lalenna siddi hadis essa makkeda, iya ko mubaca akka 10 iyaro, namo pada eganna busa wae ko tasie dosamu engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro sitongenna sikkiri ero passussu dosa. Jadi la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa ala kulli syai'in qadir. Iyanatu passabareng, iya ampai ko sempajang mangaribi, iya sikkiri ibaca ke 10. Tapi iya ko sempajang issa katellumi. Loro akkatellu tomi, assara akkatellumi. Padahal pada-pada sempajang parellu e. Tapi magi ko loro e na de nibaca ke 10. Nakkui mangaribi baca 10 sibawa subuh e. Nasaba iyaro dua wettu memang engka haddesa'na. Makkeda iya ko mubaca ke 10 iyatu sikkiri e ko arewengngi, namo pada eganna busa wae ko tasie dosamu engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Makkotoro ko ibacai ko elei. Jadi dosata tu mappammulai pura massempajang subuh lettu mangaribi, itu bisa dihapuskan. Iyaro sikkirie. Iya ko purai mangaribi dosata lettu subuh, okkui sempajang subuh e masuk tu tabaca, nasussuti dosa. Nah, jadi iyatu la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Passussu dosa iyatu. Pallegga dosa memetto. Istilahnya menghapuskan. Apa makkeda Nabitta, namo pada eganna busa wae ko tasie dosamu. Berarti tapi makanya to panriteka dosa biccu iyaro. Dosa-dosa biccu. Ya pati yasengnge dosa, Pak, aja takkeda mabbelle pi te nappa yaseng dosa, de. Dosa itu banyak, ada dosa penglihatan, engka dosa pikiran, mega rupanna dosa tu. Jaji aja takkeda yasengnge dosa mabbelle pi tauwe, wa, de. Makanya iya lalo ko pattareka tu makkeda yasengnge dosa ketika dia tidak berzikir. Nallupai massikkiri, nasengnge alena madosa. Ko takkalupai lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko ahli zikir, itu ahli tariqah. Iya ko para ma'rifat itu orang yang mengenal betul Allah, itu pengenalan terhadap Allah itu makruh. Jadi tasakamai makkeda istighfarnya orang-orang beriman itu bukan karena dosa berbohong, tapi dosanya karena dia lalai. Pada miro biasa upauwe makkeda, massempajangi na to takkalupa ko to massempajang. Lesse-lesse paringerrangnge, iyanaro to istighfar. Nasaba iyellau ko Puang Allah Ta'ala naddampengi atassalatta, nasaba alena yonroi mangolo, nappa atie de namangolo ko Puang Allah Ta'ala. Ah, iyanaro istighfarna. Iya. Apalagi ko tau malolo. Iya, ko kallolo mopa. Iya, pa iyatu ampai ko mappitte imangi tauwe, ipalaiolo iyatu purae botting. Iya. Ko engka tau pada-pada bacana, pada kanja'na bacana, pada hafalanna. Tapi cidi pura mabbaine, cidi kallolo. Iyaro pura mabbaine muakka mancaji imang. Iya, pa itu kalloloe maderri mancaji imang, anakna tena nawa-nawai. Iya kallolo, iya poko tau pura mabbaine de tona, apalagi basanana imatta, salama ni. Iya, begitu. Jadi itu kuncinya. Makanya de gaga tu tau leppa pole ko dosa. Nah, mangaji lagi na tauwe maderri engka lapalanna salah. Makotu. Makanya iyaro ibadae iusahakangi dalam sehari itu, makkeda ka onna aja na kurang 100, tapi iya ko uleng rajja, usahakangi na 1000 istighfarta. Tabagei, pura massempajang subuh 200. Pura massempajang loro 200, pura massempajang assara 200, pura massempajang mangaribi 200, pura massempajang issa 200, pasti 1000. Iya ko makkeda, de ulle ya malako tu, ya moto pa mattahajju, makanja pa. Iya. Tapi engka onrong lebbi makanja yonroi istighfar. Kega wettu narekko melo ittama subuh. Iya tapura massempajang tahajud, iya ko tette 4 misal sitengngana 5 misalnya natama subuh e, sekitar 20 menne melo natama subuh tabaca istighfar e gangka tama subuh, insyaallah. Itu waktu yang paling bagus. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa bil asari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Nasuro mettui Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyaro ko motoki to ko tengah benni, cuma anak-anakku yang ada di sini, saya sampaikan itu ada dua zikir. Engka dua zikir mubaca ko wenniwi. Yang pertama, ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu, itu 100. Jangan ya Jamil, patterui. Ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu, itu 100. Kemudian yang kedua, ya Mubdi'u, ya Khaliq, itu 100. Iya ko motoki massempajang, massempajang tahajud atau tidak bangun tahajud, peseddingi ko wenni baca iyaro. Itu diamalkan itu. Ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu itu 100. Aga gunana? Supaya semua pintu-pintu ilmu itu dibukakan. Iya. Magampang istilahnya pintu ilmu itu magampang tama paddissengengnge. Kongka. Kongka gaga ya gurui magampang ipahang. Ya tibaca. Ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu. Fungsinya juga yang kedua, itu bisa dikasih ilmu laduni. Ya tosi itu ya Mubdi'u ya Khaliq, ibaca kasiratu supaya kita dikuatkan ingatan. Bettuangenna aga iyaro istilahna? Dena magampang pattakkalupang. Ya kongka aga-aga mudah diingat ketika kita membutuhkan itu. Nah, yaitu ya Mubdi'u ya Khaliq. Tapi jangan baca ya Mubdi. Kasih terus ya Mubdi'u ya Khaliq. Ya Mubdi'u ya Khaliq. Itu ipatterui. Jangan baca ya Mubdi, ya Mubdi, ya Mubdi. Karena ada yang baca itu, itu diteruskan ya Mubdi. Engka tu dua tellu sikkiri mesti lettu. Ipatuo istilahnya. Sama dengan ya Latif. Ya ko makkeda bami ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ipamatei itu untuk kelembutan. Supaya dilembutkan hati. Tapi ya ko tabaca ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, selain dilembutkan hati, lai sempo yattoki dalletta. Nah. Sisala tu. Jadi ya ko makkeda bami ya Jamil, ya Jamil, ya Jamil, itu hanya untuk kelembutan juga. Kemudian orang tidak mudah, dena masussa, dena masussa tauwe. Nah, kemudian kalau dipakai itu ya Jamilu, ya Jamilu, itu yang paling bagus dipakai untuk memudahkan menerima ilmu. Ya kongka gaga ya gurui magampang ipahang. Pamega tu tau biasa nabaca, ketelluni nabaca, dia mau napahangi. Iya, jadi biasa begitu. Kita kadang-kala mempelajari sesuatu itu, aga je maknana iye, aga je namassu iye, itu susah memahami. Maka sikir yang paling pas digunakan, iya ko sikkiri ibaca yaitu ya Jamilu, ya Jamilu, itu mudah dipahami. Bahkan kadang dikasih pemahaman di luar dari apa yang dipahami orang. Nah, iyanaronna makkedaka itu bisa dengan jalur ilmu laduni. Jadi dua sikkiri, nak, jangan tinggalkan itu kalau bangun tengah malam. Ya ko depe toto massempajang tahajud, ya ko peseddingi ko wenni. Iya ko de tapeseddi ko tengah benni, iya tona ko to melo massempajang subuh. Yang penting sebelum masuk subuh baca iyaro. Itu dua sikir jangan tinggalkan. Ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu, kemudian ya Mubdi'u, ya Khaliq. Iya. Jadi, iya ko tau mattampu, iya mitu nabaca. Ya Mubdi'u, ya Mubdi'u 18 kali supaya tidak keguguran. Iya. Iya mi ko pura massempajang, kato pake iya tu, Pak. Na katenni ulunna. Dia letakkan telapak tangan kanan itu di ubun-ubun. Kemudian dia baca itu, "Ya Mubdi, ya Mubdi," tapi dia tidak kasih terus. Dia napatterui makkeda, "Ya Mubdi'u." Nabaca mi itu, "Ya Mubdi, ya Mubdi." Itu diamalkan. Itu kongka tau patakkalupang, iya matotu napake. Tapi ko de na tapake ko pura massempajang, iya naronna paling magampang. Iya ko wenniwi. Nasaba sikir malam itu paling bagus. Jadi de wakkeda motopi massempajang nawedding ibaca, tidak. Iya ko matinroki, takko peseddingi tengah benni, iya ko peseddingi tappa tabaca iyaro. Dalam keadaan baring, aja mo tatudang, liu muki, tabaca iyaro. Makanya itu paling bagus engka tasbih tataro konro tinrota. Namo de nipake jolo. Taro bammi okoro. Itu dibaca 100, dipakai itu tasbih yang 100. Iya, jadi engka to tu tau biasa nak golong-golong iya tu tasbih nappa matinro. Iya, ada yang beberapa orang itu yang biasa nak golong-golong. Iya ko meki tasbih untuk yang bisa dipakai di badan, itu makanja ko pura liseri, dihisib namanya. Iya, ada memang beberapa tasbih itu yang biasa dihisib. Ada yang mengisi dengan ayat kursi. Iya, kebaca ayat kursi itu ditekan, kemudian dibacakan ayat kursi. Itu diisi namanya, dihisib. Tapi tau panrita natteangi patama WC we ko makkiro karena tercabut. Karena benda yang sudah diisi dengan zikir sama dengan air. Ka iyaro aju mi iyaro, makanya itu rata-rata orang pakai tasbih kayu. Iye, ajue tu makanja. Sama ji dengan air. Nasaba iya tu wae ko ibacangi dong, diisi juga itu. Kan makkiro. Tasabbe makko mato, diniatkan untuk diisi. Iyanatu biasa napake te na golong-golong. Ko matinro supaya tidak kena gangguan.